Hasil empat sumbangan dari anggota PKH. Jalan darah baru. Kena. Ka, boleh. Ka bak memang kai tulak ah. Memang na pikir keudroe lagèe lôn, lôn kan manyak keubai mak. Ayah mantong kan. Tanyoe buet-buet dah hantam. Darah rezeki. Ya, bawa, Pak. Ha. Kerja apa deh? Oh, kah, oh, deh. Agaknya ureueng Alue Sukon. Nyoe dari masyarakat penerima PKH, Desa Seuneubok Rambong, Dusun Rumoh Gudong, Tuping Gulek dan Tanjong Manyo. Lôn selaku penerima sumbangan dari kelompok PKH, lôn lakèe terima kasih kepada lhèe boh lorong. Ya, betul. Ya, kan tem jak kunjung kamoe nyoe nak saweue kamoe, lôn lakèe banyak-banyak terima kasih bak awak droe mandum.